Gardot Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arju Ponikha Karlitang Dipenro Phangchu Aphan Ahokpet Akang Cykelong Ponji Aphan APHLC Hawarkhat Aro Tumpen Asiyangtong Chipadupon Dipenro Rongpi Thangnat Akisuawi Lapen Aok Apran Ing Tangkring Pensi Gari Vegbom Lason apor ahut gari bhara ki dun ahut pulis ari deng chingnang loklo lasop hi pulis ari deng ke do ahut men apran ke damjui aputhak ning duk chepak langsi ahok akang sailong vek nang jipura alang litum ben asyang tong chibi ponlo kopi kosona joini pensi apran ke dam nang kok labang so aputhak ahok akang sailong vek nang jipusi APHLC hawar ke hat aro ahin ben dong mukak rong sopi along ase angtong chibi ponsi ahok pet ke chok vek atuma phan ahok akang sailong vek nang jipusi labang so ka chisong amaya long APHLC Central Committee sarkiri rong phar atum pet ke hang taram pedopon phuloni pen oro ning dikathar lapen hawar ke hat pen siwaram gro Karbi Anglong News Labang soal justice mata hak perekang saya kalau masih itu dah kabar ke hati LC along songjak pusang jam itu songjak putuan dan jirum sini tu so hak perekang saya kalau kan itu jesong pun sama haksi dari report istana di pul akan hamran dalam kami jesong pun no kami hat kami itu kalau solo kami labang so dipendro pangco han kapati asam polis sama parti kalau lagi itu jesong pun kopi lo nomor saya kan itu ciki dan laso posi nil itu memorandum setame memorandum lah lo labang so memorandum setame itu Assam Chief Minister Himanto Biswa Sarma pada Pakilo lapen ke Central Government Indian Home Minister Amit Shah pan itu direct post pen itu paling lalu kasi itu ningetela halo ja Central Government tu ladak Assam Police atum kacenek ka holo inglong so pan kacenek ka holo laki akimi ka lo laki report itu long piklo dipendro hancot ka lo ke tantang ciklo na prang kami ladak moriam long pipi pana cenek no asona tasi anibang ciklo ma non extremist atau mari cilung pada pis kami itu minglong hai pan kedong TV pan kedong obi pan kacene ka holo pen apot lason data report itu long so posi non ile tum ahok kang sayong liting bang kela ini tum kela ke cisong pon bom pola pen kela ke klem pon bom Scooty bet data LP truck kachetok idot aparat kedam Bati jog di phai kre truck ardi kang sapor phai plina achite bapor balo Bukajat police station ke parlo NH39 Balipathar rong hampur pen teglijan adak scooty pen tata LP atra kachetok ajok idot scooty katewar abang adim along amat aprat ke damnang Sot si aki bi scooty blazer black color lapet kithilot abang arpup dorabat raikop sai khiatupsi chepari tek podlu lapet birta kirip durlong ateke kithilot abang abed akur lapet arok bang thek podlog lela Anparta Tata LP Atrak Biarik registration number NL07A4164 Pusi Pang Thekbon Bukajat Pet Sarkurupe Karbi Anglong News Amri constituency Lower Amri Mailang Cheng LP School along Community Festival ke padopon Amri constituency ke parlo Lower Amri Mailang Cheng LP School along Matijong ni Bhai Kroi Trok Ardi Amri Block Durong Cluster Pen Community Festival ke padupon Labang so amaya long Durong Cluster angkang Humtrok LP School Thanbang lapen Rongasar lapen Sorkari Gaubura atum sitabe chetong dun lapen Humtrok LP School student atum pen kilun ke kan pen aning karong aji chipipon Labang so kibi pon thekapot haladak arong arat atum sitabe kebe sena sailo pusi chethan pon rinti lapen don kewangji adingkat sitabe labang so ajaibe kibi pon verji aphan sitabe RDGP pon popusi chethan chimun pon silabang so arong aji ing samjit pen pachun ponlo phuloni pen orod ikdikathar Karbi Anglong News bahaya puthak kini body pan tuang kan terolo lalu la pini ni tumdak community festival Napen pinang ke than lo lasu community festival lake nitum pineng ta long polong thok pati do jodi ki mane remote area
jod niki mane kaching thuro e school area alom so pangrum ba si sum elong cluster wise di so dimlong pati dam do non het jong sar kru long ta borgong cluster pa nitum pati lo angko la dak durong cluster lo si dak pati lo so na si umswai ta pati lo lapu na bokso na ta pati lo la si la so mutu ba na lo ditum la non kaching thu the itu ke porhi pa putha kadi so kaching thu ji phan so festival di bang la community festival labang so festival long tini school home anda school home truck ditong la so durong cluster la hai so cluster lo school home truck do labang so program kilang kilang kan meten kan aku semi son program do tuji la kan kan wang adu ko muthe pining la dak dulu moneng ke kaprek cluster son kaprek lo so aprang ke durong long do Chinthong constituency arlo umla pherong sopi alongta Don Bosco Primary School Kangpupon. Mati jongni phai kre pho ardi Chinthong constituency arlo umla pherong sopi alongta Don Bosco Primary School Ingpupon tanglu. Bangso Kangpupon lagi Dipu Diocese Bishop Polpet Ingpupon lu. Bangso Kangpupon along Prengjam Eperispen Guru Sarlapet Nisameatu Chinthong ahawar Catholic Mondoliatu Bencheglo Omdu Roga Sar atup Chetong Dunsi Bangso along RDP dudlu. Lapen halapu Meghalaya State Mohati constituency arlo kithe kiniga tumsitami chetong dun. Bang solong aluhiaman petka chetong dun. Mohati constituency AMDC Charles Mangar Lapen Semphang Lindo tumsitami chetong dun. Jong nambe Chinthong ahawar kaching thor anathuki ong parpilang lapuson aporahut meichon natia tumpen umlap herong sopi alongta Don Bosco Primary School biponsi Chinthong ahawar aphan loke charli ausobar atumta kahilo dam jokplot polapet penangan akisungpen jokpon pupusi bangso school ingpupodlu Bangso Kangpupon along chetong dun atum arata phan jubesen ardam alam lapet kilun ke kan sitabi paklang ponsi ing subject pen bangso bay pachun podlu Sukhanjan Karbi Hero Dealers athengno along LP truck lapen Wagoner ar akar kachetong. Mati jongni phai kre truck ardi kang sapor phai pho apor balong Bukajan Police Station ke parlo NH 39 Sukhanjan Karbi Hero Dealers athengno along ahir ek dang rakpen LP truck lapen Wagoner ar agari kachetong. Lasot si apran ke dam lapen ahir ek dang rak arenga huke so avelang. Wagoner ar akar kevek abang phu Bikrom terot ahem hanjang lang sopusi pang thekbon anparta LP truck katiwar abang aben akur pang thekbon lok lelang pusi pachiripon Wagoner ar bearing registration number S09H4695 laben LP truck bearing registration number S09BC1537 pusi pang thekbon Bukajan rai komsai khiatum adibaklong anpali dunsi do ada sai sitabe chepari dek podlu Bukajan pet Sarkurubi, Karbi Anglong News.